Unser Maud hot Hutzle fresse, hot sie net verbisse. Heit is schun der dritte Tag un hot sie noch net, darf ich des sage, gschisse. Des war Pennsylvanisch Deitsch. E Sproch, die direkt vum Pälzische abstammt un heit noch vun iwwer 400.000 Amerikaner gsproche werd. Ich bin Monchi. Ich bin de Sänger vun de Band Feinripp un will uff Spuresuche gehe. Erscht mol in de schää Palz mit ihre Gschichte un ihre zahlreiche Traditione. Vieles, was jeder kennt, gibt's nur wege uns Pälzer. Ach de Weihnachtsmann gehert dezu. Denoch geht's ab noch Pennsylvania. Do lewe die Nochfahre vun de Pälzer, die vor iwwer 300 Johr ausgewannert sin. Iwwerall dort findet ma Bezig zur schäne Palz. Sowohl in de Sproch als auch in de Kultur. Mol sehe, wie weit ich mit meim Pälzer Gebabbel kumm. Denn wenn ich ens net kann, dann is es Englisch.